Ubuyobozi bukuru bwa Manake Burundi ntibwicaye, nkuko twama tubabwira buri gihe, buri saha, buri munota, tuguma tubereka ibikorwa turiko turakora cankwe Manake Burundi iriko irakora, iriko irashira ku mugaragaro. Ubu rero uyu mwanya n'isaha, ubuyobozi bukuru bwa Manake Burundi bugendeye umwe mu bahinga mvabwenge bo mu gihugu cy'u Burundi, icamamare musanzwe mumenyereye, hasanzwe ari umwe agomba bibwire, ni uwitwa Aster Ndiho kubwayo, asanzwe atwara umugwi ndangakaranga mu migwi myinshi iri mu gihugu cy'u Burundi. Ntiriwe ndamuvugira ngo mpave nsanga ndamuvugira ibitari vyo, reka tumuhe ikaze nawe ubwiwe acaho ikaze abo bubahwa bo muri Manake Burundi. Ikaze cyane kuri micro cyangwa ku rubuga rwacu rwa Manake Burundi TV, kugira ngo bace bababona, bumve namwebwe nico muri co. Turabahaye ikaze. Murakoze cyane. Nibaza imbere yuko nidondora, reka mbanze mpikaze abaje kundaba. Hama jewe nitwa Ndiho kubwayo Aster, nkaba ndongoye Club Culturel Intatana, nkaba ndi umuhinga mu bijanye na entrepreneuriat et management des projets, nkaba kandi nkora ibijanye na droit d'auteur et de la propriété intellectuelle. Aha musanze niho nkorera, nkaba kandi nsanzwe norganiza ama événements culturels, nkagira ivyo bita création, production et diffusion. Murabona ko musanze hagati y'ivyo ivyuma nsanzwe nkoresha. Ego, nibaza imyidondoro yuko yogarukira ngaho, si byinshi cane. Rero mpe ikaze abaje kundaba kugira ngo karibu cane nga. Ego, karibu, karibu, karibu wale. Ego, nkuko mubibona, ni ubuyobozi bwa Manake Burundi bwaserukiwe. Bamaze kumuha ikaze umwubahwa cyane, musanzwe mumenyereye, rimwe na rimwe hari ibintu natugora no kumuvuga izina, ni umwubahwa Engineer Libe Niyukuri, yishikiye kuraba umwe mu batwagwa biwe, kuko abamuyoboka tubita ko ari abatwagwa, cyangwa abayoboka Manake Burundi tubita ko ari abatwagwa. Rero yahigereye ko bamaze kumwakira, reka tumuhe ikaze nawe atubwire uko yiyumva, agaseke yo bazaniye umwana ngo yiwe cyangwa ikizago ciwe, sinzi muca muvyumva. Murakoze. Murakoze kuduha akanya. Nk'uko mubizi nitwa Ruben Niyukuri. Kimwe mu bikorwa dukora, iki kirimwo co kugendera abari ku kivi. Mugabo imbere yuko mfata akajambo, mbanze ndabereke délégation twagendanye. Aha ndi kumwe na directeur général adjoint wa Manake, nkaba ndi kumwe n'umuhinga adasanzwe ari chargé y'ivya formation, ivyo gutanga inyigisho. Ndabasabe bivuge n'ama organisation basanzwe baserukira. Murakoze. Murakoze kuma ijambo. Jewe nitwa Ndikumana Evelyn, nkuko DG yabivuze, ndi cegera ciwe, ndi DG, directeur. Nawe ndabaramukije. Je nitwa Alain Justin Niyo Nkuru, nkaba nkorera Igitega, ndongoye amashirahamwe abiri. Rimwe ni Centre Artistique de Gitega, rijejwe guhingura no gutanga inyigisho ku bantu bakora ivy'imyuga mvabwenge. Hanyuma n'irindi shirahamwe ndongoye ni BIPA, ishirahamwe rijejwe iyubahirizwa canke uburenganzira bw'ivy'imyuga mvabwenge, ivyo bitwa droit d'auteur canke droit de propriété intellectuelle. Twebwe rero tukaba ishirahamwe ndongoye rikaba rifitaniye ubucuti canke rikorana na Manake Burundi. Ni naco gituma uno munsi ndi kumwe n'umuyobozi wa Manake hamwe n'inzego ziwe. Murakoze. Umwe ari ku kivi yatweretse igihe inshuro nyinshi ko akunda Manake, ari mu bantu bayobotse ivyiyumviro vya Manake igitangura, ari mu rwaruka twabitanguranye. Nico gituma novuga yuko ariwe muhinga mvabwenge wa mbere mu Burundi ngendeye. Nibaza ko ntabeshe, nta abandi bari kuri agenda nivyo mu bo tuzogendera, ariko uyu munsi twaje kumukeza. Murabona ibikorwa bamaze gukora ni bidasanzwe. Ku mbuga zabo, murazi ibikorwa basanzwe bakora mu guteramisha abantu, mu kwakira ingenzi, mu kuvuga neza igihugu no gutamba ivy'umuco w'ikirundi. Rero muri mu ntatana tuzobashigikira cyane, nibwo butumwa twari tubazaniye. Mugabo kandi mubadushikirire, mubabwire ko turiko turategura lancement officiel, no kuvuga gushira ku mugaragaro ibikorwa vya Manake, kugira ngo bazoze kuryosha urwo rubanza. Cane cane mubumvisha ko ari vyabo, Manake atari akagwi canke izina ry'umuntu, ahubwo ari urunani, ihuriro ryo kugira ngo twese dushire inguvu hamwe, duterere imbere icarimwe. Ikindi notanga nk'impanuro ni ibijanye n'ukuntu tubona mwitunganije, mufise n'ubutunzi budasanzwe, mugabo ntitubone muja mu ntara zitandukanye kuvyigisha. Nkabahamagarira rero mwebwe ko musanzwe muri abahinga kandi mwanavyize yuko mwotunganya inyigisho. Ndibuka ko muri Manake mwatwemereye ko muzoza kugira ngo dufashanye ico gikorwa, ngasaba yuko n'abajya mwigishije baza, kuko igihugu ni kinini kandi dufise abantu benshi, baze tubereke ivyo bakora mu bijanye n'imico n'akaranga. Murakoze. Banyamyuga, aho muri hose, haguruka, ikangure, burakeye. Umuco Manake Burundi wabashwaye, mwogira umwete mu ngurunani, turwanira agateka n'imyuga yacu mvabwenge n'ayabangushi bihaye kwiyitirira ibyacu, baturya imitsi ibihagarare, boye kuduhendesha umutamiro, batunyaza imirariro.